Wadidaw, lihat teman, banyak sekali tumpukan mainan di sini. Widih, widih. Ternyata ini mainan berlumpur. Wehehe. Di sini kita udah ada keranjang, teman. Ayo kita kumpulkan satu persatu ke dalam keranjang. Setelah ini kita bersihkan. Wow, ada baling-balingnya. Widih, mobil balap sepertinya. Nice. Wadidaw. Widih, sangat kotor berlumpur ya. Benda apa ini? Ada mainan pesawat. Keren-keren. Wehehe. Wah, mantap. Traktor sepertinya. Widih, bus telolet sepertinya. Wih, ada bulat-bulatnya. Nice. Wah, mantap ini. Widih, mainan tembak-tembakan. Taruh sini. Oke teman-teman, saatnya kita cari air bersih. Let's go, let's go. Air bersih sudah kita temukan. Saatnya kita bersihkan satu persatu mainan-mainan ini. Keluarlah mobil Bapak Polisi. Hai Jacob. Mobil patroli. Wih, hehe. Kita lanjut lagi teman. Wih deh, yang ini motor GP. Motor balap. Kerennya. Wah, ada mainan pesawat. Pesawat Air Asia. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi teman. Wih, yang ini truk kontainer. Taruh sini. Wah, kita bersihkan lagi teman. Wih, mobil balap warna biru. Mantulnya ada yang panjang. Wadidaw, yang ini kereta api cepat. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi teman. Widih, bus telolet warna merah. Menyala bangku. Wah, ada bulat-bulatnya. Rupanya truk molen. Mobil pengaduk semen. Wih, hehe. Kita bersihkan lagi ya. Yang ini school bus. Bus antar jemput anak sekolah. Nice. Wadidaw, mobil apa ini? Wih, mobil monster. Wih, hehe. Next, kita bersihkan lagi. Yang ini truk pasir. Mantul-mantul. Wah, ada bulat-bulatnya. Rupanya truk tangki. Mobil pengangkut bahan bakar. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi teman. Keluarlah mobil kodok. Mobil Herbie. Nice. Wah, benda apa ini? Wih, senjata Naruto. Wih, hehe. Yang ini ada baling-balingnya. Helikopter Bapak Tentara.
Gokil sih. Wah, ada yang berantem teman. Wih, ini ekskavator Beko. Mobil konstruksi, alat berat. Taruh sini. Wih, kita lanjut lagi ya. Wadidaw. Wih, yang ini bus kota warna hijau. Kerennya. Wih, dan ada mobil Lamborghini warna hitam. Mantap ya. Wah, mobil apa ini? Wih, mobil roller. Mobil penggiling jalan. Taruh sini. Next, kita bersihkan lagi. Wadidaw, mobil F1. Nice. Widih, apa ini? Wehehe, ini traktor. Taruh sini. Wow, ada bola-bolanya. Bola Pokemon Go. Pokemon Go! Wih, hehe. Sekarang kita bersihkan mainan tembak-tembakan. Wah, sangat kotor berlumpur teman. Wih, yang ini sniper. Let me tell you though, everything they say is making me insane. Strain, walking on a grave. Senjata AWM. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Kita bawa pulang dulu ya. Let's go, let's go.